o Tipraha saboni o Tipraha Tiprasarokni o Tipraha chini borokni o Tipraha chini Tiprasa bukung bararokni ha phiaba tini Bangladesh ni phainai Wansarok tini sakni hawono sakno khok nangyakhe sawi tongkha Bangladesh ni phainai Wansarok phiaba tini Agartala hai jagao tini wanjirok bai eba Wansa bai Tiprasa police tini Deborma Chudre portini hinjakha tamugi hinjangna nangkha phiaba tini borokni bike gari chalokmani boni rule kore chalok thanibo tini police samung tangna naithanibo tini police ok ain moto ain proshasoni bisingtei tini samung khaitanibo tini Tiprasa Chudre port Deborma Chudre port nong Deborma Chudre port ni tini Wansarok bai tini hinjakha tini khoroksa takhok police officer phiaba tini kono kok salak gya tamungei tini obono teino tini Tipramothani eba OYTF ni khoroksa takhok bini mung David Murasing bo tini astabol hai nokla jagao thongkholao bo tini dornari nani bagai tiar ngi tongo tabo phiaba chakni Tipra hawono tabo Chudrepur Deborma Chudrepur Tiprasa obo haike wat Hamya Khuk Hamya baike tini language Hamya baike tini isu khaitongo police proshasoni sago obono khnawi tabo Tiprasarok ba Debormarok tabo chini bukung bara chini kungthai bara o Tipraha ni Tiprasa busaro tabo obono khnawi sojo dekhlaiman ba sojo dekhlai tongman ba maya obono saladi lukurok mohai jodino Tiprasa tini police ni sago tini obo haikai khokki musujago phiaba tini Tiprasa police sago mohai khokki musujago phiaba sarata Tripurani Tiprasaroni sakao tai Bangladesh tonga Tiprasaroni sakao sarata wal Tiprasaroni sakao khokki musumai baksa kalaikha o kok o wat obo haikino tini wat Hamya kadoi khorsa takhok police officer no tini omo haikino Chudrepur Deborma hine kok saka Bangladesh ni phainai Wansarok obono tini le tabo police proshasoni sakao je omo haikai Khuk Hamya kok Hamya samani no tei tabo police proshasoni bukhate bobo hai krak yapri ba krak majrari no o Chudrepur Deborma Chudrepur Tiprasa hinai o Bangladesh ni phainai o Wansarok no oboni bagai tabo thongkorong thongtongnai political thangnai rok tabo o je Bangladesh ni phaiei Chudrepur Tiprasa Chudrepur Deborma hinai o Wansa Bangladesh ni phainai rok no tabo thongkorong thangnai rok busujotei oboni justice naino ba busujotei oboni kokthai sano oboni halaija tabo lukurok Kita pindah tabik, terhadap orang mau kita saikor, karo tutup kere, Senda bro, apa copot kan? Are, kita orang nak dekam, putus di baik sikit di sini, lagau dos tina. Apa kita baik? Kita mau nak kasi, mereka pengen orang lagi, baik di nas ka. Kita tidak baik, palle tak kiri jatuh, open kita jogla sama baik nodir pun. Manusia baik, orang ini. Manusia kaya dewa gol sentan di nas ka. Surah, kota kota kere, kamera se. Sambil चलो तुम्हारे कुछ पट्टे कुड़ी की जिला तुम्हारे कुड़ी का चैनल का कुड़ी की जिला क्या बोल रहे हैं चुप कुड़ी तो तुम्हारे कुड़ी का फाइन कर दो फाइन कर दो फाइन कर दो तुम्हें मेरा सुनी को टच करा तुम्हारे सुनी को टच है तुम्हारे सुनी को टच है तुम्हारे सब हमने वायर गलत चेंज रखा है बुझो इधर के सुनो रेस बोलेंगे सुन ना सुन सुनो